Nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, turi abagabo bo gushinga intahe ku byo twabonye, ibyo twumvise n'ibyo twiboneye. Turazi yuko muri ino minsi uhanganye, ariko twebwe natwe turi ku rugamba, dupfukamye dusenga Imana ngo igufate amaboko, igukomeza. Kuva Imana ibateye iteka ridasanzwe ryo kurongora ihanga ryayo, wagwanye urugamba rutoroshe rwo kurandurana n'imizi icitwa amacakubiri. Ibyo kiretse woreka kubivuga kubera imvo yisangije, nta muntu ari ngaho atabibonye. Amacakubiri y'amoko, abayavuga uno munsi sinzi iyo babikura, ariko turashima Imana yuko yabaye ikiganza cyiza cy'uko imitima y'abantu itekana, amoko yose uno munsi akaba aryama agasinzira. Kuva mushitse muri ayo mabanga, twabonye ikiganza cyiza cy'Imana. Amacakubiri y'imigambwe uno munsi si nk'aya kera, kuko mwarigishije yuko umugambwe mukuru ari igihugu, abantu baratahura. Icyo twarakibonye. Yaba amacakubiri y'amadini ntayo, byatanguye igihe muje, Imana ibaduhaye, niho twatangura kubona amadini yose ashobora guhurira hamwe, bagasenga Imana, bakaganira. Dusanga bya bintu byose byadutandukanya ntibyari bifashe. Uno munsi ugasanga turagenderanirana kandi dufise imyizerere idasa, kuko twatahuye icyo dupfana. Icyo kintu turakibashimira cyane, kuko icyo kintu mwarakigwanya urwo rugamba. Waduhaye icyo dupfana, utwaka icyo twapfa. Icyo ntituzoreka kukivuga, turakigushimira. Imana ishimwe cyane. Wagwanye intambara y'abagisahura kuko ushaka ko tugisangira. Ivyo kandi uzobizira, ariko uzuvyemere, kuko imbere y'Imana utegura ibitsibo bikomeye cyane. Nta mwami n'umwe yigeze ahaguruka ngo agwanire agateka, umutekano n'amahoro no kwidegembya k'umuntu muto Imana itashigikiye. Nubwo yagwanywa n'ibihangange bindi bikikoranya bikaja hamwe, byarangira Imana imuhaye intsinzi. Rero ico twarakibonye, turagishingira intahe. Wahagarariye igihugu ku mahoro n'umutekano. Kera saa 12 igeze, ntiwarenga kwa Busigo, ntiwarenga ku Musaga, baca bavuga ati: "Rindira kuko amasaha yarenze." Ariko uno munsi umuvyeyi ari ruguru Igitega canke Karusi bamubwiye ati: "Umwana araremvye Bujumbura minwi", wumva saa 10 agushitseko yiziye ataco yinona. Ico kintu kirakomeye cyane, ni ubwitange bwanyu, kuko mwabaye indongozi nziza. Igihugu cyanyu Imana yabahaye murakirinda, kuko na umwungere mwiza niko amera: ntahunga idubu, ntahunga imbwebwe. Iyo ziteye intama, ahagarara muri zo akazigwanira, zikaba amahoro. Imana ishimwe cyane. Waragwaniye ubutungane kuri bose, kuko wanka akarenganyo n'igikenye. Ntitugira aho tubivugira, ariko tuba tubibona. Turazi ubwitange mwagize mukarekura leta yose igatembera igihugu cyose irondera ikintu kigoye abenegihugu, ikintu kibababaje. Byabaye tubona, kandi igihe cyose bazanye raporo mwarishikirayo, mukabona ingene abantu bamerewe, mugahagarara, mugahagararana n'impahazwa, mukazirenganura. Uno munsi nyine cyubahiro tubabwire, akarenganyo ntikarahera n'igikenye ntikirahera. Mugabo n'urenganya uwundi uyu munsi, uwurenganijwe avuga ati: "Ngomba undenganye, mugabo ndabizi neza umunsi yabimenye azondenganura." Icyo ni cyizere abantu bagira bati: "Umunsi umuvyeyi wanjye nicyo yabimenye, ndabizi neza yuko ndenganya umwanya atarabimenya, mugo umunsi yabimenye ndabizi ntazovyihanganira." Turakibashimira, turashimira Imana cyane. Haleluya! Imana yabahaye igihugu carahariwe ivomo n'ayandi makungu. Umenga carwaye imibembe, abantu bakinena, mugabo uno munsi murabona yuko mutumwa ko hose, kandi inama zikomeye bama barondera yuko bumva namwe inama yanyu ikivuga. Tugashima iyo mutashe yo twumva icyizere amakungu yabagiriye. Tukavuga tuti: "Imana ishimwe", kuko iryo ni iteka, kuko Umurundi wese ahageze aravyubahirwa. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro n'ihabwe amashi. Aho abandi birukana bagatoteza abasenga, basenga Imana nyamana, ahubwo bakimika ibigirwamana, bagaha ikaze ivy'Imana yise kizira, mwebwe mwahisemo kuja imbere y'abandi, guca bugufi no gusenga, ndetse no guhimiriza abasenga gusenga cyane, bakavavanura n'ibintazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwebwe aho kurera nabi nk'uko abandi babikora, ndetse bakigisha n'abana babo gutukana, rimwe na rimwe bakayibateramwo intege, mwebwe mwigishije abanyu gusenga no kubakarura muri vyiza. Imana ibahezagire cyane. Mwabaye akarorero ko guca bugufi no gupfukama imbere y'Imana mu gusenga no kwinginga. Imana yo mu ijuru ize yame baraba ryiza, ishira ikiganza cyiza ku byo muriko murakora. Ingeso n'inyifato byanyu nta na rimwe byonezera abanyakibi, ariko uko biri kose mwahisemwo neza. Amen. Mukomeze gusenga, mukomeze kugwiza imbabazi ku banyentege nke. Nitwakomeza kuba mu bumwe, duhuje umutima n'inama, niho urugendo turimo tuzorosozera amahoro. Ntimukangwe n'imisozi iduhagaze imbere, kuko turabizi yuko igiti kitagira ko ivyamwa ntacyo gipfa n'inkende. Turabizi yuko ibyo babahora bazobiduhora twese. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mushikame, musenge, mwumvire ijwi ry'Imana. Nimwakomeza kunga abantu, mugakomeza kurondera ineza no kurwanira agateka ka bose, turabizi neza yuko bizorangira bose bavuga bati: "Turemeye, adusumbya Imana", kandi igihugu cyacu kizogira umugisha, kizoshika iyo kiteza kuja, umugisha tuzowuronka. Akarere, ndazi ko n'amakungu hari icyo babitezemwo. Imana ishimwe cyane.